Ҳаҭыр зқәу иахьа еиқәшәаз, ҳаҭыр зқәу, бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит иахьа акандидатцәа, акандидат Арӡынба Адгәыр иҩызцәа иманы абра дахьааиз. Ҳара ҳқыҭа, укәҷы-кәҷыла салагоит, нас. Ҳқыҭа ари аҭоурых дуӡӡа амоуп, аҭоурых дуӡӡа ҳәа зысҳәо, 1950 шықәса азыҳәаны абри ақыҭа Ахали Саԥели, Новое Село ҳәа қыҭа ҿыц ҳәа иахьӡыртәит ақырҭқәа абри ианааи. Убасҟан Мгәыӡырхәаа адгьыл абжара рырҭеит Жәындәрыԥшьаа, Лыхаа. Хыџьара ишаны абри ақыҭа ақыҭас иахьыҟалаз ауп. Иахьагьы убас иҟалеит, абра Мгәыӡырхәаа шәыҟоуп, абзиара шәықәны Анцәа шәҟаиҵааит, ара Жәындәрыԥшьаа шәыҟоуп, ара Лыхаа, Лыхаа иалҵыз, нас Лыхаа ҳауп, ҳарҭгьы Лыхаа ҳакәын, абра Хыԥсҭа ақыҭа иахьа ҳаиԥылоит ҳкандидат. Ииашаҵәҟьаны, аԥсҭазаара убас иҟалеит, алхрақәа ирацәаӡаны иҟалахьеит Аԥсны. Алхрақәа рҿы ианакәзаалакгьы аӡәы аӡәы дидгылоит, даҽаӡәы аӡәы дидгылоит, аха иахьатәи аамҭа ҳазҭагылоу аҿы абри даара иараӡаны, даара изыхәҭоу еиԥш ҳнеироуп акәымзар, иахьа атыша ахықә ҳақәгылоуп ҳәа са исыԥхьаӡоит. Убри азыҳәаны изыхәҭоу еиԥш дызусҭазаалакгьы ииашаны дазнеироуп ҳәа сгәы иаанагоит абри аус. Абри Адгәыр Арӡынба изыҳәан, аоппозициа изыҳәан убас рҳәон: абарҭ уамак рылшаӡом, ибаҟоу, шәан, изҿымхуа, егьзырымҳәои, иҿыхӡом, аҿагылара аҭахуп ҳәа зҳәоз рацәаны иҟан. Аха убрысҟак ираӡаны, убрысҟак изыхәҭаз еиԥш пату ақәҵаны, изыхәҭаз еиԥш убас рхы аадырԥшит аоппозициа. Азаявлениақәа иҟарҵоз ианакәзаалакгьы иубаратәы иҟан абри Аԥсны иҟоу, Аԥсны ахҭыс ицо, изыхәҭоу еиԥш, иаҭаху ианакәзаалакгьы ирҳәон. Аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны, ара ижәдыруеит, ақыҭақәа рҿы алсрақәа ҟалеит, егьи ақәгыларақәа ҟалеит, аԥсуа телехәаԥшраҿы уамак уаҩԥсы дзымныҩ иҟалеит, аха уи адагьы иахьабалак ақыҭақәа рҿы инеины ргәы иаанагоз анырҳәа, ауаа еилыркаан, иҟалаз шыҟалаз жәбоит. Убраагьы иахьа исҳәарц исҭаху акызаҵәык, уара, аԥсуаа ианакәзаалак ирҳәоит, аӡә игәы ҳәҳәабжьы иаҳауам ҳәа. Уара, ҳарҭ аурысқәа ҳарҿагыланы ҳакәӡам. Ҳарҭ иаҳҭаху абри аибашьра дуӡӡа аиааира ҳанаҳга, ҳарҭ иаҳҳагогьы акрыҟазар ҟалап, избаҟам. Аха аибашьра анынҵәа аамҭа убас иҟан, Гала ацара аҭахын, ахьчара аҭахын, Аԥсны ахьчара аҭахын, апроблемақәа рацәаны иҟан, уи ахьынӡаҟаз ҳцәа имаҷхеит, аҿар рааӡараҿгьы апроблемақәа ҳауз ҟалазар ҟалап, аха иахьа аҿар иҳадгыло, иубаратәы иҟоу, ари аҿар иахьа иҟоу, урықәгәыӷратәы иҟоуп аиашаҵәҟьаны. Избан акәзар, рыԥсны рҭир рҭахӡам, рыԥсны изыртәу иаанхар рҭахуп, раԥхьаҟа иҵегьы аиҵыҵра рбар рҭахуп, убри азыҳәан иахьа ирацәаӡаны аусурақәа рацәаны ицеит. Сара лымкаала ишәасҳәар исҭаху акоуп, сара Адгәыр Арӡынба сызидгыло, Адгәыр Арӡынба икоманда абас ҩышықәсаҟа аус ицаҳуашәеит, акабинет министров ҳәа изышьҭоу аҿы, 18 шықәса, 20 шықәса аҿынӡа. Убасҟан сара избеит абри ауаҩ иколлектив имаз, Министерство экономики ҳәа изышьҭоу, убраагьы изыхәҭоу еиԥш аус уны, иахьа ӷьараҳәа ивагылоу аҷкәынцәагьы Убарҭ убасҟан аус зуқәоз ивагылаз аҷкәынцәа иахьагьы ивагылоуп. Убасҟара ихы ааирԥшит. 15 шықәса азыҳәаны иаргьы дахықәгылаз иҳәеит, аха саргьы салахәын убри афорум, экономический форум ҳәа изышьҭоу. Убасҟангьы азҵаара цәырҵит, абри Аԥсны аинвестициақәа, агьи аимущество аҭира азыҳәаны убасҟан аҿагылара ҟазҵаз хахь дықәгыланы, аҿаԥ-аҿаԥҳәа данцәажәа, изгәамԥхазгьы убасҟан ҟалеит, аурысқәагьы изгәамԥхаз ҟалеит, аха иара убасҟан акабинет министров дшалазгьы, министр дзыҟазгьы, убасҟангьы игәы иаанагоз иҳәеит. Убри даара сгәы иахәоит усҟангьы. Иахьагьы убас иҟоу ауаҩԥсы даныҟамла, ҳусқәа даара иуадаҩхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа амцхә ажәа шәасыршьыр сҭахым, ара ақыҭақәа, хқыҭак ыҟоуп, ара иаҳзааиз рацәоуп, абзиарақәа шәыман Анцәа шәҟаиҵааит, сара сгәы иаанагоз шәасҳәеит, сара сгәы иаанаго акоуп, иацанц, иахьанц, уаҵәанц ҳакәымкәа, ҳарҭ иахьа иҳахәо ауаҩԥсы, изыхәҭоу еиԥш ауаҩԥсы, абри акоманда иҟазгьы иахьа аԥас иҟазоуп, абри аԥсреи абзареи ҳанеидгыло, иҳагу зегьы еибаҳҳәоит, иҳагу зегьы еибаҳҳәоит, иҟоу Аԥсны иузыҵәахӡом, акоррупциа иҟоу, аӡәы ани иҟаиҵам, аӡәыр иҟаиҵам иузыҵәахӡом, убра зегьы ҳгәы иала еибаҳҳәоит. Аха абри алхраҿ ҳаннеилак, ауа, ҭынха, аҩыза, акәакәла, абри ҟаҵаны, нас ҳаидшылеит, арагь ҳаанхоит. Убри ҟамлар азыҳәан, ҳаидшыла ҳҟамлар азыҳәаны, ииашаҵәҟьаны, иахьа шәыла иабо, изыхәҭоу еиԥш, аиаша зҳәо, абри ақәгыларақәа иҵегь иҟалоит, ателехәаԥшраҿы адебатқәа рацәаны иҟалоит. Убри агәаҭаны, акоманда иахьа хҩык-ԥшьҩык аӡәы иҿагыланы изыҟоу жәбоит. Убри акәымкәа, иахьа ҳазҭгылоу, са сызҭгылоу, сара шәарҭ шәызегьы Адгәыр Арӡынба шәидгылоит сҳәаӡом, шәара шәгәы изаҭаху иҟашәҵа, аха сара Адгәыр икоманда садгылоит, абри ҳаԥхьаҟа ҳаигап ҳәа сгәы иаанагоит, абзиара шәықәзааит.